biyag ko. Iti panagmaymaysa, di mas paalam ti iliw ko. Kumusta nga tani ay ayatek, kung kunaday to'y puso, umanay laingin, nga ageng lanawan mo, nga isot pangipapasan to'y iliw ko. Mensahe para ken ka sa dinuman iayan mo, malaglagip ka na'y panegnek kon kinaputnok ken ka, adi ka malipatan tito'y biyag ko. Iti panagmaymaysa, di mas paalan ti iliw ko. Kumusta nga tani ay ayatek, kung kunaday ti puso, umanay laingin, nga agek lanawan mo, nga isot pangipapasan to'y iliw ko. Iti panagmaymaysa, di mas paalan ti iliw ko. Kumusta nga tani ay ayatek, kung kunaday ti puso, umanay laingin, nga agek lanawan mo, nga isot pangipapasak to'y iliw ko. Iti panagmaymaysa, di mas paalam ti iliw ko. Kumusta nga tani ay ayatek, kung kunaday to'y puso, umanay laingin, nga agek lanawan mo, nga isot pangipapasak to'y iliw ko. Nga isot pangipapasak to'y iliw ko.